Gesinn, well de Kleesche kënnt geschwënn. Kleesche, Kleesche, klenge Niklos, weess du Kanner gären hues, héier onse Niklos. Bonjour léif Kanner. Dëst Joer konnt ech leider net bei iech kommen. Dir wësst jo firwat. Mee dat ass awer net schlëmm, well ech hat awer un iech geduet. Ech denken, déi schéi Kaddoen, déi dir kritt hutt vum Kleeschen, hoffen, dat der déi schonn alleguerten ausgepaakt hutt. A wëll de Kleeschen awer net konnt bei iech alleguere bei iech kommen, huet en iech trotzdem eppes mat an d'Schoul bruecht. An hei hutt der se, eng kleng Tiitchen, déi der de Muere jo vun ärem Schoulmeeschter oder vun ärer Joffer kritt hutt. Dat war nach eng vun eis, wou mär am Himmel gemaach hunn. Wëll Kanner, am Himmel, mir maachen do alles selwer. Mir hate fir iech dee gudde Schockela gemaach, är Spillsaache gebastelt, är Poppen zesummegesat an alles, wat dir iech gewënscht hat. Jo Kanner, sou ass dat. Mee dee Kleeschen, deen huet opgepasst op iech an dee weess, dir waart alleguer brav. Ech hunn et gesinn, dir waart brav a meng Houseker hu gesot, et ass kee Kand hei zu Schëffleng, wat net brav war. Jo, Kanner, esou ass dat. An elo geschwënn, da kënnt Chrëschtdag. Jo, an dann maacht der mat ieren Elteren e schéine Chrëschtbeemchen. An dann ass d'Joer esou wäit eriwwer. An dann d'nächst Joer, da wëll ech iech awer alleguerten erëm selwer gesinn, wëll de Kleeschen, dee vermësst iech. Sou Kanner, ech muss awer elo goe, mäi Wee ass elo um Enn a muss bei meng Engelcher zréck an den Himmel do goen. Ech soen iech dann Äddi Kanner, Äddi, Äddi Kanner, Äddi.